nezerewe ko data wa twese yamenyesheje urukundo rwiwe mu by'isi Imana yavuze byose nta kiruta ikigoye zankunda nezerewe ko Yesu ankunda arankunda Nashikiwe
Uhimbazwe Mwami, uhimbazwe Yesu, uhimbazwe muri Yesu, uhimbazwe Ndiho, uhimbazwe Shaddai. Yarampuze ntayizi yafatishije Yes,
kunesha iby'isi kunesha iby'isi yangobotoye rigatunganya ibidatunga. Iryo zina niryo rishika wowe utoshika, niryo ritanga ububasha, niryo utuma rikagenda kandi rikakuzanira ivyo waritumye. Mana, turaciye bugufi imbere yawe, turagushimiye kubw'urukundo rwawe rwinshi, turagushimiye kubw'izina ryawe ryera. Turaze hasi kuko uri ndiho icubahiro n'icawe ibihe byose. Abakwizigiye imbizi z'ubugingo zizama zidudubiza mu mitima yawe. Emu wawe niwabibutsa, emu yera niwagendagenda, emu yera niwasubiza ivyatakaye bikagaruka bikaronka ubuzima. Niho mpamvu twakudugiye, twibutse urukundo rwawe, twibutse ineza yawe, twibutse kubasha gukora ibirusha cyane ibitekerezo, ibyo twiyumvira n'ibyo dusaba. Turazi neza ko turi abana dusaba bike wowe ufise byinshi. Nawe uri umunyarukundo, uri umunyabuntu, duhumeka ku buntu, duhimemu zawe ku buntu. Wadukubise amaso turi mu ishayo ry'ibyaha, ntabwo waduteye umugongo, ntabwo watwihakanye, ntabwo waravye hirya, ahubwo waratwegereye. Twabuze abatugabira, twabuze abatwuhagira, twari twabaye nk'abana b'ivyangazi, twari twabaye nk'inzoya zivutse zigatabwa, ariko wowe uri Imana y'urukundo. Uraza uratwuhagira, uraza udushirako agahuzu, uraza uratwambika, uraza udukura mu rupfu, uduha ubuzima, uduha ubugingo, uduha amahoro, uduha gutazira, uduha umunezero, uduha mwami. Mana, twovuga iki tukareka iki? Kwadukunze urukundo rubuza akagero, kwarukunze urukundo atawundi batamwana w'umuntu yorudukunda, kwadukunze urukundo aho wavuye ku ntebe yawe y'icubahiro, aho wavuye ku ntebe yawe y'inganji, ukururuka hano kw'isi ukabwira Imana ati data ndagiye gucungura umwana w'umuntu. Mana, turabigushimiye Yesu, turabigushimiye Yesu, turabigushimiye Yesu, turaguhaye icubahiro. Urukundo rwawe ni rurerure, urukundo rwawe ni runini cyane, urukundo rwawe rurengeye byose, urukundo rwawe ruri hejuru y'amajwi. Mana, twohera he tugahereza he? Ko ari wewe ntango n'iherezo y'ubuzima bwacu, ko ari wewe uzi Mwami ibyo twifuza. Noneho karenza k'ijambo ngo uratubabara, umenyera cyane ibyo twiyumvira n'ibyo dukena, maze tukabikubwira ukadutabara, tukabikubwira ukaturengera.
kurengera, izina ryawe niryamamare, izina ryawe nirishigwe hejuru, icubahiro cawe nicameho Mana. Yesu turubasha izina ryawe Mana, turubasha icubahiro cawe Mana. Duciye bugufi tugukengurukira, duciye bugufi tugutazira. Ubwoko bwawe hano bukeneye ico wokora, ubwoko bwawe hano bukeneye ico worema, ubwoko bwawe hano busagaje bwaduze ku musozi wawe. Turagomba kubona ibitangaza n'ibimenyetso, turagomba kubona icubahiro cawe kugira ngo twamane amashinga mu mitima yacu. Uri ndiho, uri Imana y'amahoro, ko tugihema n'umutima ugatera, tuzi neza ko n'ivyo washikanye, ivyo wavuze vyose bizashika tukabibonesha amaso yacu. Uwiteka turakubashe, Uwiteka turagushimiye, Uwiteka tugukomeye amashi, dushima izina ryawe. Hallelujah. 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 Numva amavuta y'Imana muri kino kibanza ku rundi rugero. Abaririmbyi Imana ibaha umugisha mwinshi. Umuntu umwe niwe yavuze ngo ndi mu mwuka, n'ivyo nambaye vyose nosanga nabitanze. Abaririmbyi uyu munsi baririmbye mu mwuka, niyo mpamvu amajwi yabo yose bayatanze. Dukomere Imana amashi menshi kubwo abaririmbyi. Umukobwa wa Yesu yampezagiye, Imana imuhe umugisha mwinshi. Imana imukure hariya umuzane Bujumbura mu izina rya Yesu. Haleluya. Hariho amajwi akwiye kuduga agiye gukoresha ibikorane, atari amajwi akwiye kuba hariya ari. Haleluya. Imana imuzana azoja aduga aja gukoresha ibikorane mu izina rya Yesu. Haleluya. Imana imukure imuzana azoja aduga aja gukoresha ibikorane. Ubundi agaciro kiwawe muhiri wanyu ntako bazi, bazokabona ni wahava. Ubundi ukiri inkumi, hari akaririmbo bakunda kuririmba ngo karire k'inyana abarundi. Haleluya. Aho karirimbo bakaririmba umengana umucezo, ariko iyo wamaze kumutanga akagenda niho umenya agaciro kiwe koko yari karire k'inyana. Utanguye gukama ukabura abayaterera, utanguye gukama ukabura aho uyashira, utanguye gukama ukabona uri kukamira ahantu hacafuye, niho umenya ngo burya yari karire k'inyana koko. Imana igukure mu kibanza urimo gushire mu kindi kugira ngo akibanza urimo bamenye agaciro kawe. Kugira ngo bamenye agaciro kawe bisaba kuva mu kibanza kimwe ukaja mu kindi. Ntabwo bazigera bamenya agaciro kawe ukiri muri ca kibanza nyene. Birasaba nyimbura umusenzi gusenga, Imana ikagukuraho gatoya kugira ngo ibyo ugwana nabyo mwijoro baryamye basinziriye bibanze bize nawe bibabwira ati mwumvise intambara araragwana. Hari abantu batagutelefona, hari abantu batazi na nimero zawe. Mugabo Imana yaguteruye ikagukura mu kibanza kimwe ikagutereka mu kindi, baratangura kurondera nimero zawe hasi hejuru. Abakomeye bose bahereye inyuma, ariko uyu munsi barondera ku gaciro kavuna cyane. Kandi kuba Imana yatanguye ukwemerera ukava muhira ukaza hano, Imana yaguhinduriye ikibanza. Hari igihe ufata umwanya wo kuja gusenga ukamenga ni kamenyero, ntabwo ari kamenyero. Indirimbo nka zino urazivuza muhiri wawe, urafata umwanya nk'uno ugatamba igisirimba muhiri wawe, muga mu ngoro y'Imana uragitamba ukongera ubuzima n'amagara. Reka nakubwira ikintu kimwe, ukuntu uza hano wizeye bituma ukira kandi ataba gusengeye.
kuko winjiye mu kirere c'ubutabazi no gukira. Kugira ngo winjire muri Amerika uri mu Burundi bisaba ko winjira muri ambasade iri mu Burundi. Uyu munsi winjiye mu ijuru kuko winjiye muri ambasade y'ijuru. Haleluya, haleluya. Uyu munsi hari ikirere c'ubwiza bw'Imana ku rundi rugero. Ico kirere kigukorera ibitangaza n'ibimenyetso uyu munsi. Ico kirere kikuzamure, kigukure ku ntebe imwe kigutereke ku yindi. Ijambo ry'Imana riri mu Itanguriro igice ca 49. Tulisome gatoya. Haleluya. Tulisome mu bubanguzi. Yari Yakobo ariko arahezagira abana biwe. Uyu munsi ijuru rigomba riguhezagira. Uyu munsi ijuru rigomba riguhezagira. Hano hari Yosefu washira izina ryawe. Hano hari Yosefu washira izina ryawe. Yosefu nuwo kwifuza, nuwo kugera ahantu hari ibibazo agakemura ibibazo. Yosefu nuwo kurondegwa, nuwo kugera ahantu inka zagumbashe ahashitse zigashika zitangura kuvyara. Nuwo kugera ahantu itongo ricacimbuka akihagera itongo rigatangura kwimbuka. Nuwo kugera ahantu abantu bari mwibohero, abantu bari mwirinde, abantu bugarijwe akihagera byonyene bagahita baronka permission yo gusohoka mwibohero. Imana iguhindure Yosefu kugira ngo usohore umuryango wawe. Reka ndakubwire ba Yosefu baravuyeho, uyu munsi hagezweho wewe. Ba Debora baravuyeho, umunsi hagezweho wewe. Aburahamu yaragiye, uyu munsi ni wewe. Dawidi yaragiye, uyu munsi ni wewe. Ijambo rirambwira ngo noneho mbonye umuntu afise umutima uhuye n'uwanje. Uwo yari Dawidi. Dawidi mu buryo bw'umubiri nta ukihari, ariko wowe uri mu buryo bw'umubiri. Niyo mpamvu ugomba guhezagirwa n'ijuru kugira ngo uhinduke isoko. Itanguriro 49 guhera ku murongo wa 22. Haravuga ngo Yosefu ni ishami ry'igiti ca macane. Ahari Yosefu ashira izina ryawe. Simplice ni ishami ry'igiti ca macane. Ishami ry'igiti ca macane kiri hafi y'isoko. Amashami yaco ararenga uruzitiro rw'amabuye. Abarashi bamuteye kubabara, bamurashe imyanga, baramuvumbukira. Ariko umuheto wiwe wamubanze. Ari n'ubukuba mu maboko. Ari n'ubukuba mu maboko. Abihawe n'amaboko y'inyenkomezi ya Yakobo. Ariyo mwungere igitandara cha Israeli. Niyo Mana yaso izogufasha. Ishobora byose. Izoguha imigisha. Imigisha iva mu ijuru. Ariko aba bantu niho bari. Erega ijuru riko rirahezagira. Ijuru riko rirahezagira. Iyo hezagira umwana ntavyakire, ubwo biragenda bikakugarukamo. Dusubire